Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te bena deggo, ar uggwá hóbor loi házir ói giyí, zibá mazé Siriyar babote beca beci important hóbor ar Yomanor ar Israilor Gazar babote yó beca beci hóbor ókkol asé. Onora foila cúrute Siriyar hóbor hoiyum de, onora report ziyán dekó, yíanor mazé hoódde. Siriyar mazé bóle Israilor torfóttu air strike goijjé. Ebbe homor mazé attack ibár mazé bóle báiyain só zon loti manúic mara giyé homor mazé. Te endilla aró beca beci manúic gáil óiye, sódden Siriyar mazé, Israilor border elakar mazé. Te báiyain hámla goijjé de kiyólla hoilé, Israilor zin IDF ókkol asé, yían onora hoódde yían óilde detail, yían óilde report no báiyain, hámla goijjé de. Israilor IDF ókkol ze military ókkol asé, endilla Siriyar mazé endilla fara ókkolor mazé kobza gorí gorí golér goi. Te endilla arekkán farar mazé golér goi, farar manúic ókkole ki goijjé, ítarare golto no de. Golto no de mottor Israilor zin IDF ókkol áñçi áñçi gil, ítara ki goijjé, endilla air force ókkol dhahaiyé, call goríyore na folana farar mazé añára golto no der, faijja manúic ókkole añárar uñsir. Héen hoiyé mottor uttú ki goijjé, bom gorí aircraft aiccé, zin fighter jet asé, fighter jet loi aró hámla goijjé, hámla gorar mazé só zon manúic mara giyé, endilla beca beci manúic gáil óiye Siriyar farar mazé. Te Siriyar mazé Israilor torfóttu golonor mazé honó hók nái. Te Siriyar mazé ehón Israilor torfóttu kobza gorí tuddú am nái goríyore. Te báiyain, e Siriyar mazé Israilor torfóttu endilla full scale hámla lattat gorí zar. Yar age añára háilla report ot hoiyí, duiyán military site or uore hámla goríyore, duiyán military site borbad de félaiye Israilor torfóttu Siriyar endilla hátiyar hána dhoóñr dhoóñr. Te báiyain, yá public or uore hámla gorér. Te báiyain, hámla gorí bade manúic mara zai bade, yá bade e farar manúic ókkol zin asé, tarár torfóttu hoódde, endilla Israile zin ókkol, zin hámla ókkol gorér, inor juab to añárar decór sorkar, zin Siriya sorkar ehón asé, íbar torfóttu no der, no der. Toi ítarar torfóttu fura duniyaittú modot mager báiyain public ókkolor torfóttu. Tará kobza gorí añárar decór mazé golér goi, ar añára uñsir de añára bóle añárar uore hámla gorér. En hoiyóre, te tarár torfóttu ki goijjé, mani endilla abas tuler. Onora video só ítarar abas tuler de. نناشد دولتنا الجديدة بقيادة الرئيس أحمد الشرع، نناشد الدول العالمية والمجتمع الدولي ودول الجوار. احنا أرضنا محرمة على الإسرائيلي. Toi báiyain, ze zagar uore hámla goijjé Siriyar, onora zaga yían map or mazé só, zibá lal location asé yá, yá to Jordanor kuna loiyóre, Siriyar e kule. E zaga yíanor mazé fara asé, toi e farar mazé goijjé de yá. Israilor torfóttu air strike goijjé de, kiyór uore? Public or uore, ze public e IDF ókkolor, Israilor military ókkolor nizor dec farar mazé golar mazé uñsí de yíanolla bóliyore, public or uore hámla goronor zoriya báiyain edún manúic mara giyé de. Só zon manúic mara giyé ar beca beci manúic gáil óiye e zaga yíanor mazé. Endilla Israilor torfóttu só onora location só, hoddúr bútore goillé goi endilla, asé asé endilla lattat mumikká Israilor torfóttu endilla bari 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 mumikká zat asé, ítara théng gari só endilla lorai ekkore full scale loiyóre muúntu endilla public faile onora só public or mazé de, te endilla onora bafo. Endilla no uñsé de endilla beca beci public nái, ín kobza gorí félar, ínot golér goi, endilla uñsé de ítarar uore air strike gorér. Te endilla oinno zin farar manúic asé báiyain, ín uñsíbo ni ítarar ar, endilla gorí bottu ítara hámla gorér dilo farar manúicor uore yó. Toi báiyain, añí onorar yá zin hoiyúm ín óilde Gazar babote, onora háilla report ot mazé hoiyí de duizon endilla ki watakar mari félaiye, er bútore uggwá Al Jazeera ró asé. Onora só zeddún endilla Gazar mazé ki ókkol asé, journalist ókkol asé, reporter ókkol asé, tará bekkúnore dóbar diye. Toi tarár torfóttu hoódde báiyain, toi Israile zin hámla gorér, ínor zoriya añára eçé ham gorí no faijjúm. Ar Israile zin gorér, ín óilde golot, ín honó kanunot nái. Endilla journalist ókkolor uore hámla gorá, toi fura duniyar torfóttu Israilor uore pressure bana foribó, endilla journalist or uore hámla no goré fán, reporter ókkolor uore hámla gorí aijja 208 zon loti reporter mari félaiye, sirif 7 October loti e foijjonto Israil lattar endilla journalist ókkolore marat táikke. Toi Israilor torfóttu lattat ín gorí zadde óile añára mani ham keéngorí goijjúm, ar añára report keéngorí goijjúm, ar reporter ókkolor uore hámla gorédde óile íba azadi hoçé. Toi bes fura duniyar zin dhoóñr dhoóñr dec ókkol gal mara de asé, azadir hotá hoó de asé endilla, freedom fighter hotá ókkol hoó de asé, toi dec íne ki goijjé sóiya, tará sai táikke uola hottú zaiyóre. Toi bái ekkán sobse dhoóñr hóbor bái, onora eçé sairgúa manúic dekó, eçé bútore bái zibá atbóicca gorí maiyafua uggúa dháke asé, mazé duizonor mazé uggúa maiyafua uggúa morotfua zibá asé, ítara uggúa bái film banaiyé bóle director. E director ibár torfóttu uggúa film banaiyé, filmor nam óilde No Other Land, Folostinor babote banaiyé de, fura history loiyóre No Other Land hoiyóre filmor nam. Toi bái film ibá bái, film ibá endilla cúndor óiye, endilla boinné de bái, fura duniyair mazé ehón beci film ibár nam óiye, ar film ibá ekkore ítara ze director ókkol, actor ókkol zeddúr goijjé film ibá, tarár torfóttu Oscar award zibá asé, Oscar óilde beci dhoóñr famous Oscar award ibá zitte. Toi bái director ite zetót mazé Folostinor mazé aiccé, Israilor settler ókkol, Yahudi ókkole zaré ítare beca beci maijjé, director ítare mari baade onora só ite hondilla ya hospitalottu Illa ítara mari baade IDF bóle Israel military ókkole zaiyóre ítare dóri félaiye. Dóri baade ítare military ókkole yó beca beci maijje. Mari baade ítare eri di félaiye. Ite ehón hospital ot onora dekódde, illa hospital ot ehón toi zibá No Other Land hoiyóre maijje, Folostinor history guñça. Mani No Other Land mani óilde film or nam. Yíanor mani óilde ar honó ki nái, land nái, ar honó tákibar zaga nái. En hoiyóre ki goijjé de, feeling maijjé de director ite. Ite óilde duní decór ki, Israeloró citizenship asé itattún, ar Folostinor citizenship asé itattún. Toi bái, itaré beca beci zulum goijjé Israelor IDF or torfóttu, ite ehón hospitalor mazé. Toi bái, en ekkán sobse dhoóñr report Gazar babote. Israelor torfóttu hamla cúru goijjé de ek hafta lóti, ói ek haftar mazé hodún manúic mara giyé, onora hoi faro, 800 or uore lóti manúic mara giyé. Toi bái, ér bútore bóle bái, ek háfta inor bútore 270 zon lóti sirif gura fuain mara giyé, aró beca beci maiyafuain mara giyé. Ek háfta ei hamla inor mazé zedún mara giyé, 800 or uore, ér bútore bóle 270 zon lóti gura fuain mara giyé bái, Israelor hamlar mazé. Toi onora báfo Israele keéngorí zulum ókkol gorér, fán lager, ar hotóttor hamla ókkol gorér. Toi bái, Israelor ei hamla zibá cúru gorí di félaiye, ei hamla ibár zoriya bóle bái 1,24,000 lóti manúic displace ói giyé. Aró illa manúic displace mane nizor zaga hárai félai ehón rasta rasta ói giyé goi 1,24,000 lóti. Toi bái, foila ítara displace ói giyé goi, toi Israel torfóttu zibá 40 dinor zong bondo goijjíl, Hamas loiyóre, Israel loiyóre, íbar mazé manúic zar zagat zaiyóre tete zettarán gór bañdí faijjé, théng bañdí faijjé, gura gura, endilla talfala gór bañdí tará tákil, kintu Israel torfóttu abar hamla gora cúru gorí di félaiye lattar mazé. Ítara ehón rasta rasta abar ói giyé, ítara ehón honekká tákibar ítarattú honó thíkana nái. 1,24,000 manúic ki ói giyé, ehón gór bari sára displace ói giyé goi. Ar in endilla bari zat asé, mumikká manúic kiyólla hoilé Israel torfóttu honó yíat 1,24,000 ói giyé goi, yíattú Israel torfóttu hamla to cúru gorát asé. Endilla manúic ókkol displace óat asé, morat asé, lattar mazé, ehón Gazar mazé. Toi bái, Israel torfóttu ehón hamla to ful fottí din gorér, manúic fottí din mara zar Israelor mazé, Israelor hamlar mazé. Israel aijja yíot muot yían no. Onora hailla deháiye añí, Israele ki goré, map ekkán jari goré, folana map yíanottú manúic lori óri ikká zogói. Lori zogói no zogói, añára kintu hamla hámaká goijjúm, tuáñra lori zogói. No zailé kintu goijjúm, tuáñrare agottú warning di félar hoiyóre ki goré, manúic ókkolóttu, manúic ókkol yíanottú lora foille, manúic ki ói zagói, displace ói zagói, manúic táibolla ar gór no táke bái. Har góror mazé hon zaga, nizottú zaga nái, ar zone hók dibo né. Endilla ói zagói eri. Toi bái, ehón beca beci dukkót Gazar mazé, ehón hána goilto no dito, ya 20, 30 din ói zargói. Toi bái, ehón hána loiyóre duk far, táka loiyóre duk far, mani duk, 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 mani ar címa sára, címa sára duk. Toi bái, añí onoráre yá ziín hoiyúm report yían óilde Yomonor babote. Toi bái, onorá report ziyán dekór yíanor mazé hoódde Yomonor hóti guruf ottu hoódde Yomonor fous zibá asé, taráttu añára ki goijjí, hámla goijjí, ho gónta foijjonto añára Amerikar ziín warship ókkol, añárar mani aircraft carrier ókkol Yomonor hañsat aní aijjé, iínor uore hámla goijjí, ho gónta foijjonto añára hámla goijjí. Toi ar añára fúañti fúañti direct Gaza, sorry, Israelor ziyán Tel Aviv asé rajdán, e dháke rajdánor dháke mani ki asé dé, military base asé dé, militaryr uore yó target gorí añára entú ere hámla goijjí en hoiyóre, zibá Yomonor fous asé, tarár torfóttu elan goijjé. Mani añára Amerikar ziín warship ókkol Yomonor Red Sea mazé asé, doriyar mazé, iínor uore hámla goijjí, fúañti fúañti añára ekkuar hoóri goijjí, ekkuar Israelor Tel Aviv ze rajdánor dháke ziín ki asé, military base ókkol asé, iínor uore yó target gorí entú lóti ere hámla goijjí en hoiyóre Yomonor zibá fous asé, tarár torfóttu elan goijjé. Toi bái, yar baade Yomonor hóti guruf zibá asé, Yomon military officially tarár torfóttu hoiyé dé, zetór mazé, ze thaimor mazé manúic ókkolóttu hoóde ki ói zaibói, iman hoóde yían hoóde fulfil mozbut ói zaibói. Étunor mazé hoóde endilla hoóde eriya, hondilla hoóde, mani íbar torfóttu mani lamba gorí no hoóde, detail no hoóde, étunor mazé hoóde endilla hoóde eriya, mani íbar torfóttu hoóde añára furafur ehón fissá bilkúl no zai, ehón añárar position furafur ki bará asé. Mani añára fottí ekkánor juab di zair. Fottí ekkánor juab. Israele hámla gorér, Israele hámla no gorér dé bái, Israele mazé direct hámla gorér. Israele hámla no gorér, kiyólla Amerikaye mana goijjé, onorá hailla report, four report, tin reportor mazé hoi añí, Israelore Amerikaye mana goijjé dé, tuáñra Yomonor uore hámla no goijjó, tuáñra Gazat goró goi, mani tor atafacor gín tui gor, Yomonor uore hámla Amerikaye goríbo. Tottú gorá no foribó hoiyé saippá, Israele hámla no goré. Kintu Yomonor torfóttu direct Israel ma goré. Amerikar warship ot goré, Israel ot goré hámla. Toi íbar torfóttu hoóde iman mozbut óiye dé óile endilla hoóde eriya. En hoiyóre tarár torfóttu tweet gorí hoiyé. Tará bái Yomonor hóti guruf fisé zaibolla bóli nam bilkúl no lo. Ehón Yomonor uore beca beci hámla goré. Onorá hailla cancer hospital Yomonor mazé ekkán dóngco gorí félaiye, international airport dóngco gorí félaiye. Onorá fottí din report mazé. Toi bái onorá report fottí dinor uore soó dé óile onorá lakkán beci dhoóñr faida óibo, yían óile hóbor buzí faribá onorá, ekkán la ekkán, ekkán la ekkán, ekkán la ekkán lattát hondilla taalluk asé hóbor. Étalla hóbor hoó dinor ekká bekkún cúndor gorí saá foré fottí ekkán. Te buzí fare fottí ekkán sailé ekkán la ekkán bazai tákibo hóbor babe. Te étalla buzíte asan ó. Te bái onorá furus sáf hámaká saiyó. Te bái onorá yá ziyán hoiyúm yían óilde Iranor babote. Yían ekkán beci dhoóñr important dhoóñr hóbor bái, kiyólla hoilé Israel edde Amerikar Donald Trump e hás gorí beci sai Israel hoódde, Israelor ham óilde honó boitte Amerikar de Iranore bazai don. Amerikar de Iranore bazai diyére Iranore dóngco gorí felon. Tobe har hotá, Israelor hotá óilde Irane nuclear banar. Tobe en hoiyé motor Donald Trump e hámla goríbolla fura toiyar óiye, kintu étunor mazé Amerikar ziín intelligence ókkol asé, tarár torfóttu hoódde, tarár report mutabek, tarár torfóttu hoódde Irane bilkúl nuclear no banar. Irane hoódde añára nuclear no banair, añára sailé banai faijjum, kintu añára no banair. Kintu Amerikar intelligence ye e hotá yián hoón mani zibá Netanyahu ye machine solar, zibá bútore bútore ham solar, Iranor uore hámla goríbolla nuclear baza di, baza di. Tobe nuclear baza di, baza di hámla goré de, onora to hoi faro, Erakore dóngco goijjé de nuclear baza di hámla goijjé de bái. Endilla gorí Iranore dóngco goríbolla buli kucíc gorér Amerikar de Israel. Iran, Erakore zendilla dóngco goijjé, Saddam Hussainore zendilla dóngco goijjé, endilla Ayatollah Ali Khamenei zibá asé supreme leader Iranor, ibáre dóngco goríbolla buli kucíc gorér, hás gorí Iranore dóngco goríbolla buli kucíc gorér. Sirif Iran ekkán dec bái, Middle East or mazé, edigin musolman decor bútore ere asé de, Middle East Arob decor hañsar mazé asé, Arob dec ókkol, ere bútore ekkán Iran bái, sirif har fundai no goré de, Amerikar fundai no goré de, sirif ekkán asé de. Ar ki bekkún Amerikar funda ól, Amerikar fundagiri gorar mazé zibon zagói de bái itarar. Tobe en time mazé Israelor de Amerikar fet bicí zagói din loge video bair goijjé Iranor torfóttun. Keén hoilé onora ziyán dekór óilde missile or céher bái, meçir bútore underground, meçir bútore Iranor missile or céher. Iranor torfóttu ibá onora zibá dekór ibá óilde zibá ki asé, IRGC r commander, itarar torfóttu hoiyé de, ei missile onora ziín dekór bekkún Iranor bútore bái missile. Tobe ei missile iín dahái de bái somma tarár torfóttu missile iín dahái bade hoiyé de. E ziín missile or underground onora video gura dekór, endilla video etotor ground ziín alok alok asé. Añára to edún asé de, edún asé de, endilla video uggwá, ek sáfta bade endilla uggwá, endilla uggwá factory dahái de óile missile or endilla baha dahái de óile añára to 15 bosór laibo, to 15 bosór furai zaibo de, kintu endilla factory, missile or factory no furaibo hoiyére Iranor torfóttu hoiyé. To añára ei ar basile video sona. Tobe aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tobe onora, añí aijja hailla uggwá Facebook page kúli de hóbor video tuli, onora entu saite mone hoódde tará entu saiba, entu saite mone hoódde tará entu saiba. Toi eiba Facebook page or nam ekkán, zendilla YouTube ot, Facebook ot endilla. Tobe onora video gare share gorí, subscribe gorí zaiba. Toi YouTube o, Facebook o, dui mikká dilla. Toi onora to zodi Facebook ot subscribe gorí, YouTube ot subscribe gorí de bái, beca beci asé. Toi YouTube ot goijjó endilla, Facebook ot zune, ze bái ot goittó mone tará endilla about ot zin description asé, ere zaiba, lamatte about or mazé. Añí onoralla ki di, ere YouTube or mazé Facebook or link diya asé, onora zaire channel ore ze page asé Facebook ibare follow gorí saile fariba. Te eddur foijjonto ze bái ene sai aiccé tará dilor bútore cúkuriya. Te bái ene video gare share gorí, comment gorí, support gorí zaiba. Hámaká comment gorí aiba, bec kom óiye dile aró cúndor gorí goríbolla kucíc gorí incállah. Te bái ene eddur foijjonto ze bái ene sai aiccé tará dilor bútore hás gorí cúkuriya. Aijjar hóbor óilde eddur bái.